babcia, a może mojej babci babcia ze starej fotografii, zdjęła swój kapelusz, usiadła w tym fotelu. Zaraz zrobiło się jaśniej, weselej, jakby babcia przyniosła niedzielę z odrobiną Bożego Narodzenia, co każdą chwilę w magiczną zmienia. Z babcią wszystko jest pyszną zabawą, nawet komputer tam się z babcią. Raz w lewo, raz w prawo. I dziadek, choć trochę uparty, nie pozwala dziś sobie na żarty. W kuchni barszczem pachnie wesoło. Przy wigilijnym stole zaraz siądziemy wokoło i będziemy jeść barszczyk, popijać kompotem. No bo chwili wspominać już potem to, co było, co się minęło, radości i smutki dane każdemu. Babcia z fotografii, przy tej kredyt i krzesło i dwie szafy. Usiadła przy mnie, uśmiechnęła się milutko i tak szepnęła mi na ucho cichutko. Oleńko, wnuczko moja kochana, słyszę, jak kolędujesz sobie od rana. Ja też, wnuczeńko, dawno temu na fortepianie grałam, cieszyłam się świętami, kolędy śpiewałam. A prezenty? Babciu, prezenty też dostawałaś? Masz tu, wnuczeńko, stuletnie skarby moje. Cudowne jak dawniej, od dziś są wszystkie twoje. Pewnie niezadowolone, że nikt się nim nie bawi. A jak i zabawki i 100 lat temu, i dziś świata ciekawi. Proszę cię, moja kochana, gadać będę z tobą do samego rana. W tę wigilijną noc każda stara zabawka ma magiczną moc. Co to za pudło? Co się dzieje? Te zabawki stare jak świat są prawie sprzed 100 lat. I figurki, i laleczki, stare szmatki, gałganeczki. Wszystko już nie modne dziś. Nawet jest pluszowy mały miś, co usypiał babcię moją i co wieczór było twoją. Dzisiaj na mnie czeka. Oczko puszcza mi z daleka. A pajacyk, choć jest trochę chory, lecz w gile do zabawy skory. Złoty zegarek, co nie chodzi, lecz wspomina stare dzieje. Też się dzisiaj do mnie śmieje. I wyzwania czas codzienny, czas mijania. Zegarek był od pradziada. To był podarunek, byłam wtedy bardzo rada. Ten zegarek od pradziada nic nie robi, tylko gada. Ledwie skończy, już zaczyna. Co godzina, to nowina. Ej, wy dziadki, czy wy wiecie, jak bywało niegdyś w świecie? Jak bywało na tej ziemi, przed latami, przed dawnymi? Jego tarcza, tak jak słońce, wiła sercem szczerozłotym. Sławnych godzin 100 000 skazywała blaskiem złotym. Dziś mi nikt już nie poradzi, z wiatrem poszło moje zdrowie. Zapytajcie o to dziadzi, to on resztę wam opowie. Zegareczek mruczy w ciszy. Zgięta skrzypi w nim sprężyna. Ledwo idzie, ledwo dyszy. Przecież znowu bić zaczyna. Pustoszeją ulice i światła gasną nocą pod srebrnym księżycem. Usypia całe miasto, a na półce w babcinym kredensie robi się strasznie ciasno. Wiatr nagle dzwoni w kredensie, odcisza wokoło. To filiżankami trzęsie i znów wszystkim jest wesoło. Kawa o Brazylii dziwy opowiada, pieprz o swej ojczyźnie jak najęty gada. Znam on o Indiach, makaron o Włoszech, a o polskich polach to tarak i groszek. To zbudzi na chwileczkę małą porcelanową laleczkę. I wnet pozytywka już gra w rytm nocy. Raz i dwa, raz i dwa. I to znowu gwizdze w czajnikach i zegar zacznie tykać. A gdy już tańczyć laleczka powoli przestaje, to ma swoje porcelanowo-kredensowe zwyczaje. Zagląda do lustereczka, jak każda prawdziwa laleczka. Do zegara mrugnie oczkiem i zatańczy drobnym kroczkiem. Rozśmiesza ją srebrna łyżeczka, która uciekła z pudełeczka.
z kieliszkami pójdzie na czerwone wino i porcelanowe troski wnet miną. Złotym kluczykiem zamknie kredens na noc, przetrze oczka, ziewnie i powie: dobranoc, dobranoc. I nocka już mija, gaśnie ostatnia gwiazdeczka. Ty się budzisz, a do snu układa porcelanowa laleczka. Odkąd pamiętam, zawsze stała na toaletce obok lustra. Miała paletka wychylona, powietrzu uniesiona nóżka. Nudziła się wśród pierolotów, kurz wyłapując suknię złoto. I tylko z dołu czasem jej puszczał perskie oko. Laleczka saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani, ani. Aż dnia pewnego na komodzie trzy śliczne książę nagle staną. W kapelusz miał zastygłej dłoni i piękny uśmiech z porcelany. A w niej zabiło małe serce, co nie jest taką prostą sprawą. I śniła, że dla niego ukradkiem bije brawo. Laleczka saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani, ani. Jej siostra była dumna waza, a bratem zabytkowy lichtarz. Laleczka saskiej porcelany, maleńka, śliczna, pozytywka. Lecz jakże kruche bywa szczęście, nie trwało świecie z porcelany. Złośliwy wiatr zatrzasnął okno i książę rozbił się na amen. I znowu stoi obok lustra na toaletce całkiem sama. I tylko jedna mała kropla spłynęła w dół po porcelanie. Laleczka saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin. Na zawsze odszedł ukochany, a ona wciąż tęskniła za nim. Rusalka to taka dziewczyna, co biega po lesie, gdy deszcz zacina. Między drzewami w samo południe, gdy słońce się złoci cudnie, spogląda na łąkę ciekawie.
na gładką taflę wody wstawię. Słucha wiatru z cztery świata stron. Co zapach kwiatów niesie on. Gdy z rusałką pójdziecie, choć wiecie, to do krainy czarów dojdziecie. Zaczaruje, odczaruje, i tymczasem gdzieś ucieknie, gdzieś pod lasem. Tam spotka się ze śmielfarem, pod liściem łupianu, pomiędzy szyszkami. To znów gdzieś poleci jak wietrzyk na lewo. Błękicie tafli jeziora, odbicie łyżystej twarzy. To się zamyśli, to znów pomarzy. Uchłodzi się kropami rosy, letni zefirek uczesze jej włosy. Słodyczą nektaru gasi pragnienie. I berka zabawi się z drzewcieniem. Posąg gdzieś biegnie, sama nie wie gdzie, gdzieś do leśnej dąbrowy. Tak śpieszy się rusałka, biegnie gdzieś siną dalej. To wiatr ją tak pogania, to wiatr opalają wszak. Na leśny bal, na leśny bal, na leśny bal. Lubię błękit namalowanych oczu, suknię z atłasu, koronki i szale. Lubię też chodzić tam na bale. Nie lubię słońca i światła jasnego. Mam parasolkę z płótna białego. Mam stały wyraz twarzy, szeroko otwarte oczy, bo lubię pomarzyć. Czasem, gdy smutek za mną kroczy, haftowaną chusteczką odrywzę z oczy. I znów uśmiech was zauroczy, i znów coś mi się marzy, i znów czegoś pragnę. Rumieniec więc gości na mej bladej twarzy. Mówił tylko dwa słowa, papa i mama. O wszystkim decyduję sama, nie jestem lalka. Jestem biała. Thank you.
Posiadam na biegunach konika. W rumaka zmienia się mój konik. Będzie, że wiatr nas nie może dogonić. Będzie, że wiatr nas nie może przegonić. Mój rumak jak rumak prawdziwy. Ma uzdę trzemiona i siodło. Pędzimy przez łąkę kwiecistą. Pędzimy przez łąkę jak obłok rży rumak w galopie i gna coraz prędzej. I kopie, i kopie, i kopie. Tak mknę w bajeczne kraje na koniu mym dzielnym. I dalej, i dalej, i dalej. Bo najpiękniejsze jest to, czego nie ma. Na co czekasz i tęsknisz od lat. Bo najpiękniejsze są w życiu marzenia. Bajkowy, kolorowy świat. Gdy doczekasz się marzeń spełnienia, nie będą one jak we śnie. Bo najważniejsze są w życiu marzenia, które mają spełnić się jak najwcześniej. Moja przyjaźń do ciebie ma zapach zielonego lasu. I dymu z ogniska jest jak wiatr wśród pól, jak sok malinowy. Brzmi jak nocny motyl, jest gwiazdą spadającą z nieba. Zapomnę o złej niedoli. Zapomnę, co dręczy i boli. Zapomnę o sobie, lecz nigdy nie o tobie. Nikt nie odbierze nam tego piękna. Wspólnych wędrówek w obłoczkach. Wiznistego, mroźnego nieba. I chwil nieraz złośnie w oczkach. Nie idź przede mną. Nie mogę nadążyć nawet galopem. Nie idź za mną. Nie umiem prowadzić. Bujam obłoka. Idź przy mym boku, po prostu galopujmy w podskokach.
teatrze wszystko jest inaczej, bo aktor, który gra, wcale nie jest za szybą ze szkła. Obok mnie, tu na tej scenie, te dziwi dzieją się. Tak jest naprawdę, a nie na niby, a nie we śnie. Gaśnie światło, bardzo powoli. Budzi śpiące w kątach reflektory. Kurtyna ciężka, lekka robi się i się przenosisz, nie wiadomo gdzie. A tam kurtyna za nim. A ta muzyka wnet zakwita, choć nie zobaczysz, ta muzyka światłem gwarem są moje marzenia. I to początek jest przedstawienia, bo kocham teatr w sobie cała, bo kiedyś może wielkie role będę grała. Zielonej, o której się nawet nie śniło, ni liściom, ni trawie, leżymy z oczami na słońcu. Jak miło! W błękicie tak bardzo błękitnym, o którym nie miały pojęcia. Ni rzeki, ni stawy, pływamy. O chwilę radości i szczęścia, a wieczorem tak bardzo wieczornym, dzwoniącym od świerszczy muzyki. Po kwiatach leśnego pagórka skaczemy jak polne koniki. Nad nami różowi się niebo, barwniejsze niż ogon stukawi. Do lasu, nad rzekę, na łąkę. Tu wszystko nas cieszy i bawi. A nocą tak bardzo już nocną, że tylko nam może się przyśnić. Biegamy po ziemi zieleni, fruwamy po niebie błękitnym. Wieść się niesie po krainie, że potokiem dolar płynie.
Tyle dudków niesie woda, zbierajcie je, bo szkoda. Gnają jeden bez drugiego, by wykiwać by ten tego. Lecz dolary się zmoczyły i marzenia wymyły. Tak to dudki nic nie warte, myślę se ja myślę. A że serce mam otwarte, to Pan Bóg mi się przyśnił. Syckie ludzie tu szczęśliwe, tu nie ma pieniędzy. Syckie uśmiechnięte i nie żyją w nędzy. Taki piękny sen ja miałam, całą nockę, cały dzionek i non spałam, spałam. Lata 1905, a może 1906. Moja babcia na plaży się smaży i co? I zaczyna sobie marzyć. Biegnie po falach jak mała syrenka. Płynnie, zwinnie, morska panienka. Przyłóż muszlę do ucha, o czym szumi, posłuchaj. O nieznanych, udanych, o trudnej pracy rybaków, o statkach młodych po fali. O mewie śnieżno-białym ptaku, o rybach z wolnej głębiny, o morskiej pianie dziewczyny, o wyspach z rafy kolorowej, o statkach piratów kolorowych, o sztormach i ocean wietrza, o stu przygodach żeglarzy i o innych małych syrencach, które nie zobaczysz już więcej. Poczekaj! Nie odchodź! I odpłynęła. A to co? Uważaj, to mój kwiat, ja tu mieszkam. Jestem salneczka, mała co w kwiatuszku spała. Przyjaciela wciąż szukałam, ale szczęścia mało miałam. Smutno było mi tak samej krążyć po tym świecie. Z przyjacielem raźniej, sami o tym wiecie. Już się nie smuć, moja mała. Dzisiaj spotkać przyjaciela. Dziś Wigilia, czas wesela. Każdy uśmiech ma na twarzy i radośnie sobie gwarzy. Zobacz tylko calineczko, co pudełko kryje wieczko. Chociaż jestem jeszcze mała, teraz wszystko zrozumiałam. Noc w krainie bajek, zapomniane czary mary. Zapomniane są laleczki, kolorowe gałganeczki i szabelki i guziki. Ołowiane żołnierzyki. Na biegunach też koniki, maski, szelki i muszelki. Stary zegar bardzo wielki, co wyznacza czas radości i zaprasza wszystkich gości. Miłość, przyjaźń czeka nas, bo to jest Wigilii czas. Sukieneczki, tylko podarte majteczki w kropeczki. I dziadek, jak zobaczył mnie niebogę, to raz, dwa przyszył moją lewą nogę. I babcia brzuszek mi załatała i wesoły uśmiech namalowała. I już nigdy w pudle się nie chowała. Rączki?
czapkę, nosek, szelki, no i proszę, zamiast lalki, jam, Pinokio, pierwszy wielki. A ja? Wachlarz dostałam, to się nim powachlowałam i od razu dumną markizą. Ach, markizo, uraczysz się może szarlotką? Nie, dziękuję, soczku tylko skosztuję i się powachluję. To jest prawda niesłychana. Ja też jestem na nowo ubrana, elegancka, strojna, jak się patrzy. Zobacz tylko, jaka ze mnie dama. Tu koronka, tu kokardka, tu falbanka. I haleczek strojnych 100. Kto rozpozna mnie? No kto? Kiedyś dawno temu znudziłam się dziecku jakiemuś i do pudła wrzucił mnie. Tak po prostu, byle gdzie. 100 lat leżałam na samym dnie, aż tu nagle, to znaczy po upływie wieku, patrzę i oczom nie wierzę. Człowieku, śliczna, mała, uśmiechnięta buźka bierze mnie w swoje rączęta. Ściska, całuje i tuli. Moja lalko luli. Mówi do mnie czule, a ja jestem już w 7 niebie i w ogóle. A wtem czuję babcinny uścisk dłoni. Znam ten dotyk, co igłę za nitką goni. Każda dziura szybko ginie i smutny nastrój w mig minie. Stare, a jakby nowe. I znów jesteśmy po 100 latach do zabawy gotowe. To zagrajmy wszyscy wraz, bo to jest świąteczny czas. Tak, i dziś, i 100 lat temu. Czas pobawić się każdemu. Nie słyszycie? To babunia się drzemnęła. Jest zmęczona i zasnęła. Pewnie razem z nami śpi. Razem bawi się i śni. To zagrajmy kołysankę dla babuni swej. To zaśpiewajmy kołysankę dla babuni. Jej! Ah.
części dzisiejszego wieczoru, w przedstawieniu dawno temu pod choinką wystąpiły, przepraszam, bo to jest rzeczywiście same dziewczyny, dla Państwa. Syrenka. Ania Jastrzębska. Biała dama. Adresia Milik. Rusałka i Amazonka. Daria Kuczewska. Pajacyk, ale także porcelanowa laleczka. Zosia Reszplewicz. Góralka i szmaciana laleczka. Alicja Szymborska. Najstarsza chyba koleżanka to była oczywiście babcia, ale też Państwo widzieliście piękna różowa markiza. Maja Dudzińska. Chyba specjalnie tak stanowiście koło siebie, to najmłodsza nasza koleżanka, aktoreczka. No i królewna, tak, i calineczka, czyli? Antonina Reszplewicz. Dosia! No i też liczne pastereczki, ale także pastereczka, czyli? Zofia Kowalczyk. Zosia, brawo. A tu jeszcze pastereczka i baletnica. Ola Tomalak. Jak to z babcią zawsze najprzyjemniej, czyli wnusia nasza kochana, to? Lena Kochanowska. Lena. Życzymy Wam, właściwie dzisiaj, może jeszcze tak parę dni jest do prezentów, do Mikołaja, takich zaczarowanych, pięknych prezentów, może nie tak starych, sprzed 100 lat jak u nas, tych najnowocześniejszych, udanego nowego roku i zapraszamy na nasze przedstawienia w nowym sezonie, bo to już po nowym roku będziemy następne przygotowywać przedstawienia. Teatr Dzieci Dzieciom zaprasza tu, na sali koncertowej w Radzyminie imienia Fryderyka Chopina. Wszystkiego dobrego, dziękujemy.